Ааспыт үйэ бүтүүтүгэр Үөһээ Бүлүүтээҕи гимназия үөрэнээччилэрэ бүтүн Россиятааҕы уонна бүтүн Союзтааҕы олимпиадаларга бастааннар дойду уһулуччулаах учуонайдарын, педагогтарын сөхтөрбүттэрэ. Оччотооҕу Исидор Барахов аатынан Үөһээ Бүлүү иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ дойду саамай бастыҥ үрдүк үөрэҕин тэрилтэлэригэр үөрэнэн, төрөөбүт сахаларын сиригэр кэлэн айымньылаахтык айа-тута үлэлии сылдьаллар. Үөрэнээччилэр сөҕүмэр ситиһиилэринэн бүтүн Советскай Союз, ол аата 15 бырааттыы республикалар учуонайдарын, үөрэҕин үлэһиттэрин сөхтөрбүт сүдү ситиһиилэрэ хаһан, хайдах саҕаламмытай? Биһиги физико-математическай кылаастары тэрийэн үлэлээппит. Ол 66 сыллаахтан. Ити өр сылларга оттон биһиги олорбут ол барылара Москваҕа, Ленинградка, Омскайга, Томскайга, Новосибирскайга үөрэммиттэрэ уонна ол үөрэммит оҕолор барыта ти республиканы халайа сылдьаллар, профессордар боҕо, учуонайдар боҕо. Тэтийдик Олимпиада аайы барытыгар биһиги маҥнайгы иккис, үһүс миэстэлэри ылаттаах аха иһэригэр уонна биһи оҕолорбут бүтүн Союзтаах Олимпиадаларга Россияны буолбакка бараннар кыттыбыттара. Дьэ тиийдик үчүгэй бары үрдээх улахан ситиһии батта биһи коллективпит үлэтигэр ити конечно ити ситиһиилэр барыта уопсай коллектив учууталлар барылара иитээччилэр уонна техперсонал ити повардар ити ньээньэлэр бары түмсэн оҕо кэлбит араас оройуонтан бары кэлэллэр Анаабыртан тиийэ Халыматтан тиийэ ол оҕолорго үрдээх үчүгэйдик ичигэс дьиэннэн үчүгэй аһынан таҥаһынан хааччыйыахха наада оттон онно ол бириэмэҕэ биһиэхэ үөрэммит оҕолор ити билигин кэлэннэр куруук сылдьаллар, улахан халайааччылар да бааллар, наһаа ахталлар ол бириэмэҕэ аһаабыттар, хайдах курдук сүөгэйи кэһэ ирдээбиттэр. Дьэ иһитийдик көрүү-харайыы түмүгэр бары кэлэктиип турунуутун түмүгэр оҕолоруҥ наһаа үчүгэйдик үөрэнэллэр, наһаа тахсыылаахтык, итигирдик уонна учууталлар бары түмсэн үлэлээһиннэригэр бары предметтэринэн биһиги физматы бүтэрэр оҕолор 100% 45 үөрэнэллэр этэ барыта 45 үөрэнэллэр оннук. Ити кэмҥэ 1990 сыл алтынньы 18 күнүгэр Правда хаһыакка СССР наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын академиятын председателэ Михаил Алексеевич Лаврентьев Эдэрдэргэ наукаҕа суолу диэн ыстатыйата тахсыбыта. Ити кэнниттэн киин уонна Сибиир бэчээтигэр учуонайдар, академиктар, айар үлэҕэ дьоҕурдаах уонна талааннаах ыччаттар бэйэлэринэн наукаҕа кэлэллэрин күүппэккэ, кинилэри көрдөөн буларга уонна бүөбэйдээн иитэргэ төлөннөөх ыҥырыылара дураһыйбыттара. Саха сирин учууталлара да ити кэпсэтииттэн туора туран хаалбатахтара. Ол курдук 1961 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ кэлин СССР народнай учуутала буолбут Михаил Андреевич Алексеев точнай наукаларга дьоҕурдаах оҕолору булуу уонна кинилэри быһа үрдүк киллэрэргэ бэлэмнээһин, наука суолугар киллэрии туһунан боппуруоһу оскуола уопсай мунньаҕар туруорбута. Бу Исидор Барахов аатынан орто оскуолаҕа хаһан да буолбатах күүрээннээх мунньах этэ. Мунньахха араас санаалар этиллибиттэрэ. Утарсааччылар да бааллара. Ол эрээри профсоюзнай мунньах Михаил Андреевич Алексеев туруорсар боппуруостарын өйөөн уураах ылыммыта. Ити 1961 сыл алтынньыта этэ. Салгыы ситиһиилэр, кыайыылар саҕаламмыттара. Ол курдук оҕолорго оройуоннааҕы олимпиадаларга Исидор Барахов аатынан орто оскуолаттан 1963 сыллаахха 4 1964 сыллаахха 70, 1965 сыллаахха 105, 1966 сыллаахха 2 үөрэнээччи кыттыбыта. Итиэннэ бары биирсээх миэстэлэри кинилэр эрэ ылбыттара. Аны физикаҕа, математикаҕа ити 4 сыл устата утуу-субуу республиканскай олимпиадаҕа бастаабыттара. Киһи сөҕүөн курдук дьиктитэ буолбута. Ол эрээри ити туһунан көрөөччүбэр кэлин кыайарбынан кэпсииргэ, көрдөрөргө холонуом. Билигин биэрибит сыала-соруга олох атын, гуманитарнай хайысхалаах түүр эйгэтэ. Омос көрдөххө, ити гимназия ыытар үлэтин сүрүн тосхолугар сөп түбэспэт курдук. Ол эрээри Үөһээ Бүлүүгэ түүр эйгэтэ диэн оскуола оҕолорун научнай-практическай конференцияларын тиһигин быспакка ыыппыттара быйыл 20 сыла туолла. Точнай наукалар уонна тюркология туох ситимнээхтэрий? Тоҕо физиканы, математиканы үөрэтиигэ чаҕылхай ситиһиилэри көрдөрбүт үөрэх кыһата тюркологияҕа төннөн төрүт итэҕэлин төрдүн-ууһун хаста, түҥ былыргы төрүттэрин түөрдэ. Бу төннүү түһүү дуу, күөрэйэн көй ыраах көтүтэр күүтүүлээх киэҥ суолбут дуу? Гуманитарнай билиитэ суох киһи бэйэтин төрөөбүт культуратын убаастаабат, тылын билбэт, омук тылларын билбэт, нуучча тылын билбэт үчүгэйдик, оннук историяны билбэт, киэҥ гуманитарнай билиитэ суох киһи үчүгэй хаһан даҕаны личность быһыытынан буолбат диэн. Ити буккуллубута үрдэ бэйэбит эмиэ буккулла сылдьабыт барыта. Нууччалыы да суруйуоххун сөп, хахалыы да, ону хахатыта хатаа диэн дьэ буккулла сылдьаллар. Билигин даҕаны кыайан үчүгэйдик чуоккайдыы иликтэр, учууталларын эмиэ оннук хаҥарабыт биһи барыта. Вот. Дьэ тиийдик бэйэбит культурабытын үөрэтии онно туохтаан дьэ бу культура диэн тугу хантан кэлэрий? Остуоруйата тугуй? Төһө киэҥий? Ээ, төһө дириҥий? Хантан тардыылааҕый? Хантан тардыылааҕый? Хайы үөстэн? Эп дьэ түүр омук культуратыттан тардыылаах. Олох дириҥэ кыайан кэмнэммэт байҕал дириҥин курдук түүр омук культурата тардыылаах биһи культурабыт. Вот эбит, ону үөрэтэн биллибит. 93 сылга биһиги түүр конференциятын омуктарга аналлаах конференцияны аамаҥна тэрийбиппит. Бу гимназия үс сыл үлэлииригэр. Онтон дьэ 94 сылтан ыла конференциялары тэрийэн, улуустар ыккардылары республиканскай оҥорон, онтон кэнники уолаттар ити международнайга тахсыбыттара. Онон ити эйгэ итинник наһаа киэҥҥэ барарын уопсайынан бу кэнники ити национальнай боппуруостарын ытырхайларынан сибээстээн улахан тойоттор улахан болҕомтоҕо ылбат иһин курдук буолан хаалбыттара. Онон маан бэйэтин суолун солуу сылдьар. Тоҕо диэтэххэ культура диэн культура диэн ото культура буоллаҕа дии культура барахсан диэн. Киһи культураҕа үөрэниэхтээх, бэйэтин төрдүн билиэхтээх, кимин билиэхтээх. Ол аата биһи нуучча культуратын наһаа үөрэтэбит. Атын омуктар культураны эмиэ үөрэтэбит. Ото бэйэбит төрүт культурабытын тоҕо үөрэтэн онон киэҥ туттан чахчы бэйэбит дойдубутун таптыыр дьиҥнээх бэйэбит эрэ омукпут патриота буолбакка биһи бэйэбит ийэ дойдубут нуучча судаарыстыбатын патриота буоларбытыгар кыах биэрэр барыта. Онон чэти түүр омук конференциятын киэҥник барда биһи дьоммут Венгрия бараллар, Турция бараллар, чэ барытыгар бар бараллар. Ол Ону утарбат билигин Путин бэйэҕит этническэй культураҕытын өрө тутуҥ диэн этэр. Ол хаама сөпкө гынар. Дьэ хаамай туга мин туо биһи туох дии саныыбыт сөп туо. Бүрээттэр хорохторо буоллаҕына Иркутскайга нууччалара киирэн хааллар. Марийдар үөдэттэр сахтар диэн эмиэ ханныктар эрэ холбоһон хааллар ынтах республика нууччалыы хаҥара туохтары бэйэлэрин тылларын билбэппит онон туох наада нууччалыы долоруохпут диэн. Дьэ, история көрдөрөрүнэн былыргы үйэлэртэн сүүһүнэн тыһыынчаннан омук химэлийбит эбит. О химэлийиитэ биир бэйэтин культуратын сөбүлээбэтиттэн, тылыттан, сииргэнэриттэн, сиргэ тэпсэриттэн. Онон биһиги бу бэйэбит аҕыйах ахсааннаах омукпут түөс сүүччэкэ диэн ол биир бөһүөлэк киһитэ буоллахпыт. Ол гынан баран биһиги сахалар урут төрүт сахалар биһиэхэ иҥэрэн кэбиспиттэр өйө-санааны биһи сүтүө уһуохтаахпыт диэн. Биһи хайда туруохтаахпыт диэн. Биһи улахан омуктары кытары тэҥҥэ хаамсыахтаахпыт диэн. Дьэ онно сайдыы, үрдүк культура, гуманитарная культура уонна бэйэҥ ити культураҕар тирэнэн дьэ таххыахха наада диирдик. Биллэрин курдук тюркология бу түүр омуктарын, кинилэр историяларын, литератураларын, культураларын үөрэтэр, чинчийэр олус кэрэхсэбиллээх үтүө наука. Бүгүҥҥү күҥҥэ Үөһээ Бүлүүтээҕи Михаил Андреевич Алексеев аатынан республиканскай гимназия улуус администрациятын үөрэҕин управлениетын Семен Николаевич Донской Торуой аатынан республикатааҕы учууталлар квалификацияларын үрдэтэр институт уонна Орхон, Монголия, Ходжа Ахмед Ясави аатынан казах-турецкай. Казахстан Алма-Ата куорат 154 нөмэрдээх оскуолатын, Казахстан Горно-Алтайскай куорат Плакас аатынан республиканскай гимназиятын, Алтай Республиката уонна да атыттар көмөлөрүнэн улуустааҕы, регионнааҕы, республикатааҕы уонна норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах 20 тюркологическай конференцияны тэрийэн ыытта. Онно республика араас улуустарыттан оскуола оҕолоро, учууталлар уонна учуонайдар уопсайа балтараа тыһыынча дакылааттары аахтылар. Дакылааттар түмүктэринэн 7600 экземплярдаах түүр эйгэтин чинчийэр хайысхалаах 10 дакылааттар хомуурунньуктара бэчээттэннэ. Бу конференция тэриллибит сыала-соруга диэн бу уопсайынан бу историяҕа, оскуолаҕа үөрэтэр историяҕа, учебниктарбытыгар, история программатыгар сүрүннээн ити Европа, Арҕаа Европа, былыргы Египет историятын сүрүннээн биһи оҕолорбут дириҥэтин үөрэтэллэр, үчүгэйдик үөрэтэллэр уонна ону билэллэр даҕаны, онтон бу бэйэлэрин төрүттэрин историятын, бу түүр омуктар төрүттэрин историятын, былыргы историятын, Азия норуоттарын историятын учебниктарга да, программа да ситире бэриллибэт, ону биһиги толорор сыалтан соруктаан. Бу саха норуота былыргы төрүттэрин историятын үчүгэйдик билиэхтээх эдэр ыччат кэскилбит. Онон этэллэр ханнык баар норуотуттан историятын былыргытын билбэт буоллаҕына кэскилэ суох норуоттан ааттылар. Үөһээ Бүлүүттэн үгүс үөрэнээччилэр аан дойду араас үрдүк үөрэҕин тэрилтэлэригэр үөрэххэ киирэн илиҥҥи дойдулар историяларын, тылларын-өстөрүн ситиһиилээхтик үөрэтэллэр. Гимназия Монголия, Казахстан, Киргизстан, Узбекистан үрдүк үөрэҕин тэрилтэлэрин кытта бииргэ үлэлээһин доҕордорун түһэрсибитэ. Ол быһыытынан аҥардас Монголияҕа Саха сириттэн 18 студент история, английскай уонна японскай тыллар, туризм экономиката хайысхаларынан үөрэннилэр. Манна Азия историятын уонна культуратын билиһиннэрии түҥ былыргы уонна орто үйэтээҕи эпохалар диэн ааттаах элективнэй курстар программаларынан үөрэтии 1994 сылтан саҕаламмыта. Ааптар педагогическай наука кандидата, гимназия историяҕа учуутала Николай Иванович Васильев. Онтон бастакы норуоттар икки ардыларынааҕы научнай-практическай конференция 2005 сыл олунньутугар ыытыллыбыта. Онно уопсайа 205 дакылаат ааҕыллыбыта. Монголияттан учуонай Лхаквасурен тохсус класс үөрэнээччитэ Дэнсмаа уонна Москваттан Россия наукаларын академиятын тылга институтун профессора Анна Владимировна Дыбо кыттыбыттара. Онтон 2007 сыллаахха Үөһээ Бүлүү конференциятыгар дойдуга киэҥник биллэр тюрколог-суруйааччы Мурат Аджи кыттыыны ылбыта республикаҕа киэҥ сэҥээриини ылбыта. Араас сылларга манна ыытыллар түүр эйгэтин чинчийэр научнай-практическай конференцияларга кыттыыны Кытай, Монголия, Турция, Венгрия, Япония, Италия, Польша, Франция, Австралия, Москва, Алтай Республикатын, Хабаровскай кыраай Тугура-Чумиканскай оройуонун учуонайдара, үөрэҕин тэрилтэтин үлэһиттэрэ кыттыыны ылбыттара. Оттон гимназия үөрэнээччилэрэ 2008 сыллаахха Монголия Улаан-Баатар, 2009 сыллаахха Казахстан Алматы, 2011 сыллаахха Киргизстан Бишкек, 2012 сыллаахха Алтай Республикатын Горно-Алтайскай, 2013 сыллаахха Казахстан Республикатын Туркестан куораттарыгар тиийэн норуоттар икки ардыларынааҕы научнай-практическай конференцияларга кыттыыны ылбыттара. Анал тур программатынан ыраах-чугас аймахтарбытыгар ыалдьыттаабыттара. Гимназияҕа төрөөбүт норуоттарын түҥ былыргытын интэриэһиргиир, ону билиэн-көрүөн баҕалаах оҕолору түмэр Аттила диэн ааттаах лааҕыр үлэлээбитэ уонтан тахса сыл буолла. Лааҕыр оҕолоро 2003 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһугар баар Түүкээн үрэххэ баазаланан сынньаммыттара. Оҕолор сайыны быһа төрөөбүт улуустарын историческай миэстэлэрин кэрийбиттэрэ, үөрэппиттэрэ. Салгыы лааҕыр Бүлүү бөлөх улуустарын территориятыттан тахсан, 2008 сыллаахха Дыгын уонна кини уолаттара олорбут сирдэригэр Хаҥаласка баараламмыта. 2011 сылга Аттилла лааҕыр Уус Алдан улууһун сиригэр-уотугар Доҕордоһуу музейын территориятыгар олохсуйбута. Бу улуус ытык кэрэ сирдэринэн сылдьыбыта. 2004 сыллаахха тэриллибитэ Сака Аттила лааҕыр. Уонна хас да сезон үлэлээбитэ. Лааҕырбыт тюркологическай көһө сылдьар былыргы гуннар, монголлар, түүрдэр историяларыгар киирии курдук погружение диэн методынан үлэлиир лааҕыр. Сыл аайы атын улуустарга көһө сылдьаммыт дьарыктанабыт. Онно оҕолор ити эппитим курдук бастакытынан юрталарбыт юрталарбытын дьаһайдьабыт. Өссө аттары олохтоохтортон булан миинэргэ, көрөргө-истэргэ үөрэнэллэр. Уонна былыргы эриэһэбин илдьэ сылдьаллар. Холобура, монгольскай, гунскай ох саата, арбалет. Ону аны билиҥҥи сэрииһэбин эмиэ тутталлар, илдьэ сылдьаллар. Российская армия Европа НАТО армияларын уруһуйтан эмиэ билэллэр, көрөллөр-истэллэр. Военно-спортивнай курдук лааҕыр. Онон оҕолор биир кылаабынай ыалбыт диэн доруобуйаларын көннөрүү, айылҕаҕа сылдьан хамсанан-имсэнэн, сибиэһэй салгынан тыынан поселок эбэтэр куорат олоҕуттан тэйэн Айылҕа чугас былыргы история өбүгэлэрбит историялара тыыннарын аһатар аҕай хонукка билбит киһи диэн сыаллаах сылдьаллар. Быйыл Уус Алдан сиригэр кэлэммит оттуга базалана сылдьабыт. Онтон адаптацияны баран оҕолор үөрэнэн бараннар оттуттан Бороҕоҥҥо тиийдибит. Онтон Танда нэһилиэгэр тахсан онно Наһаа интэриэһинэй олохтоох музейы көрдүбүт, иһиттибит, дьиэлэри көрдүбүт былыргылары. Биир күн Дүпсүн нэһилиэгэр тахсан космонавтика музейын көрдүбүт. Күлүмнүүр Никифоров олоҕун историятын билистибит уонна Манчаарыттан көмүскэнэн туттубут былыргы ампаардарын көрөр эмиэ үрдээх кэрэхсэбиллээх уол этэ. Наһаа элбэх интэриэһинэй уонна кырыһыбай миэстэлэр бааллар эбит. Холобура, Дойдунскай диэн сиргэ баран уруйааччылары олохторун билистибит. Айсен дойдуну кытта көрсөн кини тенгрианство лекциятын иһиттибит. Сууллар мыраан диэн сиргэ мааман уҥуоҕун көрдүү бара сырыттыбыт, сөтүөлээтибит. Сайын итиитин оҕолор биллилэр. Онно эмиэ бэйэлэрэ сэриилэтин эбин илдьэ сылдьаллар, автоматтарын, винтовкаларын тута сылдьан Эмиэ буойун олоҕор кыратык үөрэнэллэр. Буһан-хатан. Уонна сууллар диэн ирбэт муустаах ири көрөн көрөммүт эмиэ наһаа дьиктиргээччи соһуйдубут. Өссө да атын ирдэрэ оҕолор көрдүлэр. Онон бу Бусалдан сирэ бу төрүт былыргы аһахха олохсуйбут сирэ буоларын быһыытынан историческай лааҕырга наһаа интэриэһинэй эбит. Дьону сэргэтэ көрсөллөрө барыта наһаа Иэҕэстик көрсөллөр. Онон оҕолор ыраахтан көрө кэлбиттэрэ, Үөһээ Бүлүүттэн олор даан астыннылар, дуоһуйдулар. Быйыл Аттилла лааҕыр Уус Алдан улууһугар базаланан үлэлиэҕэ. Салгыы Аттилла лааҕыр оҕолоро Монголия түүр омук историятын кытта сыһыаннаах ытык кэрэ сирдэринэн анал туурга айанныаҕа. Быйылгы үбүлүөйдээх конференция түөрт секциянан ыытылынна. История уонна этнография секциятын Николай Иванович Васильев салайда. Культура уонна философия секцията салайааччы Григорий Григорьевич Попов, филология уонна фольклор салайааччы Маргарита Николаевна Анисимова, Саха сирин культурата уонна историята Салайааччы Никита Деевич Архипов. Мин урукку конференцияларга туох диэн докладынан кыттыбытым. Үрүҥ Италия диэн докладынан кытта сылдьыбытым былырыын. Онно мин туохха шаг будущее, уһэтти шаг будущее республиканскайга дипломат второй степени буолбутум. Оттон ол иннинэ туох физика, математика өттүтүгэр солнечная система диэҥҥэ кыттыбытым. Ол онно мин дипломат төрдүс степенинэн буолбутум. Уонна өссө даҕаны элбэх дакылааттарда этим Тюркскай мирга аранга арангасный вид захоронения диэнинэн хайаабытым. Уонна бу история проект создания историко-этнографического музейного комплекса олох бастакынан лауреаттаатым республиканскайга бу 18 республиканская конференция шаг будущее диэммин лауреаттаатым. Уонна бу сүбэти сүбэ тохсус мартка Казаньга Всероссийская конференция бэҥнэһизу. Конференция бочуоттаах ыалдьыттарынан Амар Седен Самбын, Монголия, педагогическай наука кандидата, историк Григорий Самаев, Алтай Республиката, Алексей Томскай, Аттила культурный киин директора буоллулар. Видно, что дети увлеченно работают, исследуют свой край, свою культуру, свою историю, историю своего народа, своего наслега, историю своего района и, и не только. А недавно, и вот на этой конференции узнал очень много полезных информаций. Девочка представила, например, про крымских караимов, которые, честно говоря, к моему стыду, оказывается, первый раз сегодня услышал. Их осталось всего там 200, 200 человек оказалось, носителей этой культуры. В общем, можно сказать, исчезающий народ. И вот очень интересно, работа продолжается. Ну, конференция, посвященная тюркскому миру, проведенная в вашем улусе, в вашей гимназии, превзошла мои ожидания. Я думал, раз это в основном ученическая конференция, проводится в каком-то очень отдаленном улусе, по моим понятиям, чуть ли на окраине тундры. Да, тут я думал, более скромно, скромном масштабе, на более скромном уровне будет и не так широко представлена, представлена Якутия, как на самом деле было. Но оказалось, что тут прекрасная, прекрасная гимназия. Ити курдук Михаил Андреевич Алексеев аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи республиканскай гимназия биһиги республикабытыгар түүр норуоттар тылларын-өстөрүн, культураларын үөрэтиигэ Азия эбэ хотун ыраах Турцияттан Улуу Кытайга диэри киэҥ нэлэмэн сирдэринэн тайаан тарҕанан олорор түүр тыллаах омуктарын чинчийиигэ, тюркология үөрэҕин сайыннарыыга республикаҕа инники күөҥҥэ иһэр суол солооччу собус-соҕотох үөрэх тэрилтэтэ буоларын көрөөччүм уу хараххынан көрөн итэҕэйдин ини. Илиҥҥи дойдулар, чуолаан түүр норуоттарын историялара Саха сиригэр, Россияҕа даҕаны сиһилии үчүгэйдик үөрэтиллэ, чинчийиллэ илик диэн билиниэх тустаахпыт. Ити гынан баран, аан дойдуга түргэн тэтиминэн сайдан иһэр илиҥҥи дойдулар историяларын, олохторун-дьаһахтарын үөрэтии, чинчийии күүһүрэн иһэр. Ону илиҥҥи дойдулар үрдүк үөрэҕин тэрилтэлэригэр үөрэнэр студеннар ахсааннара күн-түүн элбээн иһэрэ, илиҥҥи дойдулары кытары экономическай, научнай, культурнай алтыһыылар кэҥээһиннэрэ чаҕылхайдык кэрэһэлиир. Итинэн сибээстээн Үөһээ Бүлүү гимназиятын түүр монгол төрүттээх норуоттары үөрэтэр хайысхата хайҕаныан эрэ сөп. Наука этэринэн биһиги түҥ былыргы төрүттэрбит түүр хааннаах курыкааннар буолаллар. Бу дьон биһиги эрабыт алтыс, уон биирис үйэлэригэр Байкал күөл тулатыгар олоро сылдьыбыттара биллэр. Кэлэр биэригэ эн биһиги тоҕуону сыллар саҥаларыгар Саха турецкай колледжка үлэлээбит турок учуонайдарын кытта көрсөн сиһилии сэһэргэһиэхпит, сахалыы ырыаларын-тойуктарын истиҥ иһирэх ахтыыларын истиэхпит. Күүтэҥҥин көрөр, көрсүөххэ диэри.